sioe arbennig I Sarah a dyn. Yr Eboles yma yn fuddugol. Yn yr ail safle, mae Daniel Copley yn arddangos. A mae hon allan ar gaseg dan o ei hynny bwbw. Oedd yn yr dosbarthu'r Gaseg Fagu hun hefyd. Ydy yn eiliad hyfryd i'r teulu arbennig hynny. A mi fydd yna gyfle unwaith eto iddyn nhw I ddangos ar hedeg o flaen yr eisteddle. A mae hwnna'n eiliad fendigedig gan gofio'r holl waith paratoi sy'n arwen lan at ni. I gael y clap ar blwydd yna, mae o'n rhoi wefr yn bendant. A dyn Preta? Dyn, dyma Henry Prentice yn arddangos ar ran. Dyn yw'r un tu cefn iddo fo efo'r un enillodd yn y dosbarth blaenorol ar y Crys Gwyn. Mae'r llinynau yma I gyd yn arwen at ei gilydd ac yn clymu gilydd. Yn y bendant. Wel, na chi ddiwedd ar yr aros ac I ni'n gwybod I sicrwydd mae Buxwood Dilys sydd yn dod i'r brig yn nosbarth yr Ebolesi a hynny gyda'r Cobiau Cymreig yr adran dy. Llongyfechedau mawr iawn I dyn Preter a'r tîm I gyd. In fifth is 1-0.